Manga sila ampa nagtagna'-tagna' nag-vlog. Para kaniyu in video ini, manga idol. Mabaya' ku hadja i-share kaniyu in manga biya' liyabayan ku nakauna para ma-inspire isab kamu. In content ku nakauna, manga idol, about daily life. Sambil pa biya' yaun, manga idol, about daily life. Kaya sobra in taud sin basher ku nakauna. Once um-upload aku, yan isab sila nag-aabang sin manga upload ku, supaya mang-bash. Basay na aku, nagpaulung-ulung, supaya mataud tumabang kāku' iban kakilahan aku. Na-test tuud in kasabar ku ha time yadtu. Sa' wala' aku nagpaapiktu, gam manhinang ku sila inspirasyon. Pasal kaingatan ku bukun maintain biya' ini in pag-vlog ku, manga idol. Kaya malaggu' tuud in pagsarang-sukulan ku ha manga kabagayan ku, biya' kang Ubaid Vlog, amuin nag-ukab sin opportunity, manga idol, amuin mag-endorse solar ha Zamboanga. Ha pasalan sin pag-vlog, nakabak kita hinang ha Zamboanga. Biya' yaun, di' isab aku makaiyan successful aku, manga idol, sa' alhamdulillah, amuin kimu' ku isab kailu in hinang ta mabuga. Pasal di' ta na kamu kasuyan sin hinang maglahing, magbuling, iban sin mag-akal-akal, manga idol. Sobra tuud in binsana'. Kaya, ha manga sila ampa nagtagna'-tagna' nag-vlog, ayaw kamu magpaapiktu ha manga basher niyu, gam man hinangan niyu sila inspirasyon. Pasal in tau daran biyaba'-baba', amu yan in angkatun sin Tuhan. Amu yan in daran tumtumun sin kitaniyu, manga idol. Biya' yadtu na hadja. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.